Patalo fatu nei tai au. Ile singo le toina male. Tina perfetta ya mamaruta nei tai au. Malo so ifua malo le onsa. Ya e ia fo ina malulu le tau. Ya e va ia fo le anga le leile o le tua lo lu so ifua nga lulu e mesel fa malo longa le tua ya teulua. Patalo fa pa ia mawolungo le tanto e kalesia yo na tulanga falupe. Ia manatu le anga le ia le o le tua le wa tanto o ai nei fa le sewa tanto sa o ai ma le anga le o le tua. Ia via le e ia la ngona le lo to nei tai o te fia lava e fatalo fatu lo to pa ia ma lo to malu ma lo le on sai ma lo fo le tawanta mai le tala la apostolo Paulo le se me fa le ngalo to tinga ile li me o mala mata to te faia me ia o le tu sia le langi e fa bavau a walo taimi muli le fa sinonga le tua amene vi ia le li e wala ne e manatu le au ngala taimi le te usuma yai o lo usuma le babeao te lo o le patia na a ngelo le langi le taimi te fia mai ai ma e susu mai ai ma ele fa longo tinga le malulu ai mai se la to mau la to wa al meta ole arthritis ma le ngungu amen ta talo la va le mana fa malo longa le tua ile swafa manu malo Yesu Kristo ta lepe ai mele le nunu ma le mele arthritis in Jesus mighty name hallelujah via le tua o te fatalo fatu ile swafa Yesu Kristo ia fai fo le sila mai le tanto live le nei tai o te fatalo fa mo folo fatu i lo to pa ia ma lo to ma malu nei tai au e langona vala watu le nganga fa ma walalo fa ona tato tu lai mai a wala mataino le tato tapo inga nei tai au le fai salamo ta vita fai mai wa o fia no wala to fai mai tato te o ile falo le li lona winga fai tato te fia e o le falo Yehova tato te mai sapaya manuia o le tua tato te mai sapaya le fa manuianga le tua e ala ilana fa unga lo to se fua ma lo to wola ave sa patse vi ai le tua nei tai au lenga o le tato te tapua i le tua silio na ola tato te tapua i le tua manuia o le tua manu malo o le tua le o mate le tua le tato te tapua i ai e la tato te talo le tua e sili ese lava la ua fio matua mai si o matou fa fetaia lo wanga le lei fa so nei va yaso au lau fa manuianga yo matou tangata ngā lulu e lele ie ia fo yatu ia te oile vi inga o le fa manu le nei tai au la matou sauni matou te vatu le vi inga i la ua fio fa manuia i lau e kalesia fa manuia le tangata malana e fai le nei tai au ona lo suafa Yesu lo matou wali ala langa le fana wale tua amen hallelujah amen mai upo le peselene ala langa ya Yehova le lalo langi uma ia faipe senga ya Yehova ia leo te le lava amen vai tato ele atua ia tato mai vatu se vi inga ma se fa fetai ma se fa manu ma fa ne tanga I lo tato atua ele ne tayao amen come on team let's go. Yehova, leo tele lava, oba venga uia faya. Tabili le sami, kasliva vai tafe, alanga fatasi ai mamaunga, male fia. Iluma o Yehova, langi ya Yehova, le lalo langi uma, pa fai pensenga ya Yehova, leo tele lava,
ia faya Tahili le sami Patilima vai tafe Alalanga fantasia I mamaunga Male fia fia Iluma o Yehova O mai se yo tato Abatule taulanga o viinga Ua totolo oli oli pepese Male fia fia Alalanga fia fia le atu lau lau Balato pepese ileli Ele mabae olona alofa Olona miotonu Efa ababau Langi ya Yehova Le lalo langi uma Mafai pesenga ya Yehova Eleo tele lava Ova vengo ia faya Tahili le sami Patilima vai tafe Alalanga fantasia I mamaunga Male fia fia Iluma o Yehova O mai se yo tato Abatule taulanga o viinga Ua atotolo oli oli pepese Male fia fia Alalanga fia fia Alalanga fia fia Le atu lau lau Balato pepese ileli Ele mavae olona alofa Olana miotonu Efa ababau Lona fa maoni Siumi ai tatou Lona ngalele Lavina ai tatou Tatou bese Lona fa maoni Siumi ai tatou Lona ngalele Lona ngalele Lavina ai tatou Lona fa maoni Siumi ai tatou Lona ngalele Lavina ai tatou Lona fa maoni Siumi ai tatou Lona ngalele Lavina ai tatou O mai se yo tato Abatule taulanga o viinga Ua totolo oli oli pepese Male fia fia Alalanga fia fia Le atu lau lau Balato pepese ileli Ele mavae olona alofa Olana miotonu Efa ababau O mai se yo tato Abatule taulanga o viinga Ua totolo oli oli pepese Male fia fia Alalanga fia fia Le atu lau lau Balato pepese ileli Ele mavae olona alofa Olana miotonu Efa ababau Amene Amene Hallelujah Alanga tuzoviinga ilo tato tukule nitaya Hallelujah Thank you Jesus Yes Matote fafetaya oe tama Atu yo luma le neita ya otama Maloto via vivi yatu yate oi Maloto via fane enee Yate oi Wa oe lo mato watua Wa oe lo mato watupu Na e faya uma le langi Male lalo langi Matote wala awina lo nganga pa ia
welcome. Tu Samoan, oh lo fa moi moi, lo mama leli, oh to for mavai, tu amalielo alofa, wa mawai le saula tonga, wa o mga loai, lo mama leli. Nanga paia fio mai oi, a fio mai fa tumui nai batone, lo mamalu mato te mana onia, a fio mai lo mamalu Yesue, a fio mai lo mamalu leli. There's nothing worth more. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. Your presence, Lord. I've tasted and seen. I've tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere.
the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Feel my, I feel my faatumu na imatome. Lo mamalu matote mana omia. I feel my lo mamalu Yesue. I feel my. Have your way in this place, Holy Spirit. Silly, silly love, Tota si praia. Let to a silly, silly. Let to a malosi. Ole matani. O atu manga. O alolomo. O vau. Mana au. O atu lolo. Le moana. Le to afa. Le ele ele. Wa alalanga. Epa ia. Epa ia. Epa ia. Le sili sili ese. Let that be a prayer this morning. Iangi ole matangi o atu maunga ua lolongo o vao malaua tulolo. Le moana le toafa le ua alalanga epa ia le sili sili ese. Eangi ole matangi
atu maunga ualolomo ovao malau tuyolo lemoana leto afa Tautia ole matangi o atu maunga ualolo so afa le wa alala epaia le sili esi Tautia esili sili oe esili sili oe oye o malala oe ole afi mama ai ele ai se tu sama oe Tautia esili sili oe esili sili oe oye o malava oe ole afi mama ai ele ai se tu sama oe
ileta mai mamoe maua pepese angelu male au paia ifo ya se oe Toya ina wala polato Toya ina la folato pale ileta mai mamoe maua pepese etatawi ate oe etatawi ate oe afua mayate oe toi foi ate oe olovinga etatawi ate oe etatawi ate oe afua mayate oe toi foi ate oe olovinga Puaina le manoni o lauvinga ile amare po Puaina le manoni o lauvinga ile amare po Puaina le manoni o lauvinga ile amare po Puaina le manoni o lauvinga ile amare Puaina le manoni o lauvinga ile amale po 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 etatawi ate oe etatawi ate oe afua mai ate oe toi foi ate oe olovinga Pesa ya ile neitayao, pesa ya, hallelujah, Lord, we praise your etatawi name. ate oe Etatawi ate oe. Hallelujah, Lord, etatawi ate oe. etatawi ate oe afua mai ate oe toi foi ate oe olovinga Pesa ya, etatawi ate oe, nemiga. etatawi ate Hallelujah. oe We praise your name. Hallelujah. etatawi ate oe afua mai ate oe toi foi ate oe olovinga Yes, yes, Lord. Hallelujah. Oh, we praise your name. Tautatala tuo ile tuo le neitayao. Hallelujah. Watula ufafeta ya teya. Pati ya tuo wao. Palanga tula ufafeta ya teya le neitayao. Hallelujah, Lord. We praise your name. Esili lava oi. Esili lava oi. Ole atua oi matautia. Ole atua oi ona nafi malesoyo ole fababau. Hallelujah, Lord, we praise your mighty name. Hallelujah. Glory, glory, glory to you, Lord. Hallelujah. Alangatu ya teya. Alangatu la ufafeta ya teya le neitayao. Awa oyo ole atua sili. Ole atua matautia. Ole atua faibabema. Hallelujah. Oh, yes, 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 yes. Hallelujah.
Holo le avi inga lo mātou atua. Mātou te whawheta ia te oi. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory to your name, Lord. Sili, sili lava oi. Sili, sili lava oi. Hallelujah. I want him a while tala tala tu ile tua. Tala no atu ya te ia le tai au nei. Oh yes, yes, yes. E tatau ya te oi. E tatau ya te oi. E tatau ya te oi. Le vi inga male whamanu. Oh, we praise. Glory, hallelujah, Lord. Hallelujah. Oh, yes, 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 yes. Oh, sharamama delelesi. Yes, Lord. Yes, yes. Yes. Oh, yes, yes. Hallelujah. E afua ma ya te oi. E toe fo ya tu ya te oi. O rovi inga lea lo mātou atua. Awa e tatau ya I mātou ano mātou alalanga pea. Ma mātou tau tau atu le mamalu o la wafio. O le atua o e paia. O le atua e mamalu. You are worthy to be praised. Hora mama sekere shiara makorose. Hikara maketerese. Yes. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Hora makaterese katarama. Jesus oromas. Yes, Lord. Yes. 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 Olo le leile alo macho watua. Olo le leile wa macho pende ya ile ne tayao. Olo le leile wa macho mafutai. Olo le leile wa macho felo ya vi ia oi. Mafamanuina oi o le pule ao yo macho tangata. Famanuia mai oi le ne tayao no lo lava suafa Yesu. Ave sau pati pati ona e lala leila. Thank you, Lord. Pala watu le tatou au whainga ruenga.
Subai matala au mai le tātou au ngāruru e le nei tai au. Au wā le tātou whamanatunga. Pia tautala le upu lea o le whengainga. Covenant. Whengainga lea le atua mo na tangata. Ai a tangai mai mo i ai le whengainga le atua na osi mo na tangata. Nā mata mai ia Mose o Noa a mata mai le whengainga tuana. E o mai ai le taimi nei o le alofa tu noa ke riso Yesu o le lava e wha wau e le tua. Landa whengainga na osi mo tātou. Ma mele o le tala le tuspa ia le tusa kenese. Iwa whai upo e iwa whai mai wha auta whoi. O hau au te whatu ma wina lau whengainga ma outou. Ma outou whanau pe a mawai atu outou. Olona winga. O le whengainga e le mawhai o na muta, whai mai le tala le tuspa ia, o te whaia le whengainga le nei, e uma atu o tau e whasolo atu i au tau whanau. Generation to generation. Le leile na o le atu o le watato pe pese ai, ma tato moli ma wina i le tai au le nei. Ai sea, langa foi o le alofa o le atua e le mawhai o na whatua o ia. O le alofa silisili ese o le atua e le mutai. Na mata mai ai le whengainga tuai. Lea lava wa whatino le taimi neo ya Yesu ke riso e ala ilo na alofa tu noa. Lea wa tātou sao ai maamali e pe o le upu. Pi ia la le atua whamaile o le tala le tuspa ia. Yeremia e tosu tasi. Al whaiupo e tosu tasi e lo whape mai. O lo o whetalai mai e ova, whauta. E o i o na aso o te o si ai le whengainga fau. Ma le ainga o Israelu, ma le ainga o Yuta. E mai e o le aso e ngata ai, fe me lo whetalai mai e whauta i o na aso. O te o si ai le whengainga fau. Le whengainga fau lea. Nā mai ai e le atua i le whengainga tua i o mai lava le taimi o Yesu. Whengainga lea na tapena Yesu mo oima. E le ingata. E le whatanga whaia fau i le atua le whengainga lea mo oima. Na ho ai lungo le santaura. Lea wa tātou iai le tai au le nei. Lea lofa silisili ese leo le atua mo ema. Hallelujah. A whai o lewa e tauli maina. Le tātou wha mana tūma le tai au le nei. Le Roman na Yeremia tosu tasi whai po tosu matasi. O lo whetalai mai e oba whauta e o na aso. O te o si ai le whengainga fau mle ainga o Israelu mle ainga o Yuta. A maila le Roma, tumba lima whai poe walu. O te whai atu foi. Ua avea Yesu ke riso ma au na o le perito menga. Ona o le wha maoni o le atua. Ina ia wha mawina ai mea na fola ina i tupunga. Le alofa leo ke riso na ia sauni ai. Wha mai o le perito menga o le wha mamaina. Amen. E lo ea na le maliu ke riso Yesu i lungo le sa taulu. Le na tau nuu ai le whengainga lea. Aleluia. O au foi na o mau mai le ali o au le areto. Le ola na rifo mai le langi. Mai pe a ai se tasi le nei areto na o lai le o ia e whaavavau. O le areto foi o te vatua o lo tino lea. O te vatua ma ola o le lalolangi. A whai wa e tau au ina nei tai au e tātou talia le nganga o le whaafitai. Ona whiuna wa iai leo i utaia whapeane, ma whai whapewhele nei tangata o na au mai o rona tino. Ia te tātou te aiai. Whetala i atu leo Yesu ia te ilatou e moni o te whaiantu ia te o tau a whaitou te lea ai le tino le atali o le tangata a le inu fo i lo na toto wa le to tonu ia te o tau le ola o le ai i lo tino ma inu le toto wa ia te ia le ola e whaavavau o te toe whaatuina fo o ia i le aso ngā taanga tātou tau mamafa pātasi e le nei tai au.
te talo. Mātou pepese ma ala langa I le lofa ma leanga le lei o la ua fio. Le lei o la ua fio ia I mātou le nei tae au. Mātou whaaftai wa mātou wheinu ma mātou ai le whaatusa o lau tino ma lau toto le nei tae au. Mātou le ngona le nganga o le whaaftai. Whamanuia mai oe lo mātou atua. Ia I mātou le nei tae au se ia o lawa I lona whai wino le nei sauninga. Ia vi ia ma whaamanuina la ua fio e whaabavau. Whaabavau lava. Amene ma amene. Aleluia. Aves tātou pati mo le tātou au. Whaaftai le tātou au. Ia o le wa tala o atu le tātou au ngā sā. Le alo whateli mai le tātou pai aonga whaamole. Ia o le wa tātou iai leisi vaenga tāu o le tātou porokalame. O le sāuni e whailau se fuluai ma lau whawai le tāi au le nei. Amene. O lau whawai la. O le whawai mai to tonu o lau loto. Lona winga a whapete whawai mai to tonu o lau loto. Wa ave a toa ia ile se lau pasene. Nai to tonu o lau loto ile atua. Amene. Whawai ma le loto malie. Whawai mai to tonu o lau loto. Whamai lau le talare. Ale whaata oto e tolu whai upo e lima. E mele talare te maloa. Ia e whaatua tua ia Yehova ma lau loto atoa. Ai aua le whaalango lango I lau lava ta mai. O lo whaama mawha le tātou whawai le nganga o le whaatua tua. O lona winga te whaatua tua ia Keriso Yesu. O ia na te au mai le whaamanu yanga ia te otou. Ma le tātou ngā luenga le nei tae au. Ia le tua lau whawai a umona ao tātou whawai. E ono tau su mai le rata talo e whaapa ia ma whaamanu ia. Sau stota si se talo atu na pa ia ato ai le auto. Tātou te talo le atua. Mātou te le māsara saru lau a fionga fola fola. Wāso se mea mātou te whaia mai to tonu a mātou loto. O mea ia wa e saunia matapena ina ile whaamanuianga ia I mātou. Mātou taro le nei tae au le li ia whaapa ia le nei taulanga ma whaamanuia. Ia I lātou o e na lafoina le li ia le mātou taulanga. Le nganga whaafitai I la ua fio. O na ua mawhai ono mātou muli tai e tusa o au fola folanga. Mātou te talo whaamanuia I le pa ia o lau e kālesia. I lātou uma o e na fōwa I le nei tae au. Ia manuia I lātou, manuia o lātou wainga, manuia lātou whanau, manuia lātou ngā luenga. Vi ia oelo mātou atua e whaabavau lava. Amene. Aftai. Ia, tātou iai le tai au nei, ia le wainga tā ua leo le tātou sauninga. Ia tu whatatio tātou au whawhailoa I le tātou tamā whaifi au. A wā le upu fola le atua. A uma le tātou launga. Ia na futua watu leo tātou folanga pe a uma whaaftai. Tae au manuia, e lofo maleanga leo le tua, maua ia soifua malolo ina, o te maamatina, me te koe o tātou whaiona, tātou mafuta le nei tae au, e tonu koe o loo, nisi o loo, mai mua mai, tātou tauninga nei tae au, whatalo whatu koe le sunga ia Luis, o am whaiona, ia ni awai le fale wale o tō whalmat ia aivi ia le atua ta tonu lo mpaina au whaatasi ma tātou I le tātou sauninga ia manisi fo I o loo mwhai o na fsota I mai I lunga o le telefoni ma computer o le
Tātou au tū le nei masina o lo o whaupuina whapeo le. Fausia ia le malosi anga i te tonu au ngā tupulanga e whai ei ona savalia whai ngā tāma whaafitauli ai ma whai ona tutu mau pēr. O le building resilience in the generations. E mana o mia le malusi anga ina ia mwhai ona tu mau pēr le whaatuatua o whanau ma ngā tupulanga o whai mai. Te tonu, ai tonu o moe mitinga fo ia au ngā ta māua ma vai atu. E ise aso e tofo i nai whaatuatua o nei au ngā tupulanga. Ai ma whaina tutu mau pēr. O le tātou tusi whaitau e mai le salamos e se lau luas fulu maleono. Psalm 126, a tailo sunga milo o le soani mai. O le tātou PowerPoint, ia la tali atua le vave o lau tā mai lunga tātou mataupu. Lo mātou atua, mātou te wala au atu, i le soani mai o loa nganga pa ia. Ina ia mātou whalongolongo tofu lava le tangata malana sa valinga. O nisi, to atau amata, o nisi walewa. Ai o mātou te wala au ila ua fio e te whesoani mai, ina ia mawhai o na po o whea mea e iai o mātou o langa e lau upu e standard. E le mawhai o na sui e tu mau, po ai tangata, po ai le lanu, po ai le ngangana, wheno fo ai, o lau upu, o le tapula, o le standard e le masuia. E so ani mai angang pa ia ia te i mātou, au mātou ala noa ma mafau fau, i lau feta lai mai, e ala i lau afionga. Ina ia vi ia ke riso, ma ia ola o mātou o langa a tili mo oe malo malo. Amen. I le tātou tusila lea o le salamoe. Se lau luas fulma leono. La mwhain tātou whaitau whaatasi ai, se tātou whaitau ia na whafo i sia mai e le li o siona nai le tāwhianga o na tusai leo i tātou matangata ua whaia tātou miti o na tumu ai leo tātou ngutu i le whiatani ma o tātou laulau whaiwa i le leo fia o na lātou whapeane lea inu ese ua whaia e le ali i me te tele mo i tātou whaia e le ali i me te tele mo i tātou o tātou fia ai eli ia e whafo i sia mai le mātou tāwhianga whapeo vai tawhe le tū i saute o e lulu saito malo i mata tātou te sele ina ma le alanga fia o le ua luatu matangi whanu lo ave le saito e lulu po i mai lava ia ma le alanga fia lo a mai ana fusi saito. Amen. O le nei o lo tātou ai i le tangi o le tangata lulu, o le tangata toanga, o le tangata e le nofo pe whaavaivai, o lo o alu male whanau ia tali mai le tuai i lana tamawhainga. E se le tā ua i le ola whaaleanganga o le ola toanga, o le ola ngalue. Tonu nisi taimi ua na ona mana o le tangata ia whaolaina o na nofo lea. Ai tātou te waia pe i te tonu o le a fionga le tua
o le finangalo le tua ia whaolaina le tangata. E le tau ina ia alu le langi. Ia o ngā o ia i le lalo langi. Ina ia mawhai o na whaolaina i fo is tangata i lana moli mau. O le whaoletanga e le o se sue ngā whale po se sue ngā taavale ma se sue ngā tupe. O le whaoletanga ia tātou whaia le finangalo le tua ma ia whao ngā ina i tātou e manu mālo ai nisi tangata i le ola i whawawau. O loo whai mai le whalisalamo ina ua whaafo isia mai le tāwheanga o Siona. O na pei ei lea o tangata ua whai ala tau miti. O Siona e whaatau i le ia Yerusalema. O le taimi na su e ai ia se me whaamautu ai ia le tupu o Tāvita. O Tāvita ina ua whaau o ia e whai matupu o Israel. Na mua whaau ia e tangata o Utah. Lona itu ainga po lona tribe. E vea matupu ia Utah. Le fia leo isi o isi itu ainga mo maiele na o se tupu na o tau. O le tupu mo tātou uma. No ane le i he perona. Ma ua whau ua ia Tāvita e whai matupu o Israel. Ana mana o Tāvita i se mea e wha mautu ai lona malo. O lea na ea i Tāvita ia le nofoanga lea sa no nofoitangata i epuse. Jepusa. O ina la lea na atu ma o e maualunga le nofoanga leo no nofoai e tangata i epuse. Ai ua ula mai tangata mwhai mai ia. E whai peko ki mawhai ona tau wa e mai. E le ona o le maualunga e le ona o le olo foi e le whai ngofia o nā ea. Ia e nā ea e fita Tāvita o le li o Ioapo le si le ata i tai au. E mai le tala na maulu Ioapo i te tonu o le ala vai. Ma ea tuai a ngā i lunga. Ia i se taimi e te malanga Israel. Mai alu Jerusalem. Ia, e te ofo o la pea e sabali e te tonu nama i le mea nā e mai e tangata o le tafe atu le vai ai o mo o ana o i le alu a ngā i lunga. Te ofo ai fo i le loto toa i le tioa whapea ia tangata i upse, ia e leima se si o tō mwhaintau sao mai. Ia ena sao atu i apo ma ia wha umatia, ia fita. Whapea nao na mawhaia ia le aua Tāvita no atu malato. Whato i laloina i upse, ma avea i lone no fuanga lea ua avea nei o Yerusalema. E whai ma no fuanga tutu tonu o le mālo o Tāvita. Ma ia whai ngoina o Siona. O le upu Siona, o lea ua whalau i tele. O mawhai o na whai ngoa ai tangata Israelu, tangata Siona. O e taimi nei, o loo i tangia lava ia tangata e tau o tangata o Zionis. I tangia le lalolangi. Ona o Siona, o loo nau tangata e peia o le nau ole. Tonu o le tala lea. Whaafo isia mai. Whaafo isia i mātou. Mana tua ina ua whaasala lauina ia le nu o Israelu le tausanga. Fitu se lau tausanga o le i soifua mai Jesu i le lalolangi. E Asuria, whaasala lauina i tangata sai le itu i mātou. Le tausanga e 5 se lau, a le i soifua tusa pe 2 se lau tausanga e vai. Na lua toi le tupu o Nepkanesa mai ia whaasala lauina. Ia tangata sai Jerusalema. O le sala launga lale na lea leiona
ape solo tangata Israel po tangata e peru i le lalolangi. A o le latou tangi, ia toe fo'i latou lo latou ele ele, ma ia toe failo latou nu. Ia o tasiva whāwalu lea na talia loa ia ai ele United Nations, ia le amataina o le nuu o Israel. Le lai, ai itangia lava ia tangata e tau o tangata Siona. Ona o le movement lea, o lo iei lea nganga e toi fo'i tangata whaatūlo latou mālo, le ua tū. Ai, e itangia le lalulangi o nei whapea e, au atu a latou whao uma ia whanua lana no foi tangata Palestina. O le a tele ia me o le a tutupu ma whaale tonu o eto tonu o le sasa e tonu le Middle East. Ia leo tātou loa, e pe on mea lea iei fo'i le tangata Baleina o tangata iei la lo i singi. O le inosia lava i le mea lea o tangata Siona, science. Ai o le tāua o le tātou tatalo, ma tātou malama. Ina ia awana i tātou anti-science. O le ka le sia e te tau ona tū e whātau nuu le te talo langu wa lewa na perfecta. E toi fo i mai tangata. E toi fo i atu tangata o Israelu le ele na fola e le atua ia Upper Amo. E ola i le vi, o le vi o Samoa. O le vi o Israelu e wha ingoa the hope po o le wha moe, o le hatikwa. O upu o le pese, se utamu whai e wha, ni diua o matilo kui lau kena whong. Mai a o le loloto o le fatu, iai le anganga o le tangata e peru, e ai o ia nga i sasae, ai sa me ai e sasae, ona o sasae lea na pasalalau iai a tangata, ina ua exile pe whaau nu ua, e ai a nga i sasae, a o lona mata e ai a nga i Siona, o lo matou whaamoe le taitai o na uma, o le whaamoe ua lua afe tausanga, ina ia o matou, a vei matou matangata sa o loto i o matou lava lau ele. O le lau ele o Siona, ma Yerusalema. O outou tala umi le vaenga, ona o le vaenga o le whai upu le mua, la lava le whai upu mua tātou te tala noa iai le nei taea. Ina ua tau nuu ia le toe fo'i mai o tangata mua lava ina ua umale tawheanga mo le fitu sepulu tausanga. Tangata mua ia le vaenga leo e Sarah, ne e Mia. O tangata mua ia na toe fo'i. Lea lae whaapea ile tali ale whaisalamo se laudua suma le ono. O na tusa ile o i tātou. Ma tangata ua whaia la tau miti. Na tusa i leo i tātou tangata e whaia la tau miti. O le whamoe o le nei tala noa. O tātou miti pia. Are we still dreaming? O tātou mawhau ma mau ea. Mo tātou whanau ma o tātou au ngā tupulanga. Vi ia le atua wa mai tātou e le atua i nei nu. Wa tātou manui ai. Ai tari tonu. E le i tai o na umal por kalame e le atua. Tusa po ua maua o tātou whale. Maua tātou taavale mai ai. Tele o mea le lei. Ai le i tai o na umal finangalo le atua. Pa manui ai o tātou tangata. O le nganga ina ia tātou wa ai mamau pe ona wa ai ia tangata o Israel i Siona. Pa pe nā fo ilo tātou wha moe ola
e tu mau pea e maise mo whanau mau ngā tupulanga. Le mwhai ona whaamalosia I lātou e tutu mau pe a whai wa ngata le tātou miti. Whai wa uma tātou miti. We no longer dream. Ona I mate le tātou miti mo tātou whanau. Tusa po whele mea o iai o le alfa le tonu tātou te miti pea. O le miti leo le miti o le whatua tua. E ese ale miti fo ilele. E miti ai le aini ona I unga. A le miti o le whatua tua I ai ona lona taunu unga le lei. Sa foi pe ua tele o tātou se sefa ale mātua. E alofa mai lava le atua. Lofa mai lava le atua. O te mana tua le taimi mua na ufa alongo I o la unga se fai pe au le Conference nisi le Assembly of God sa fai sa moa. Le salamo nei e se lau losu ma le ona. O le valu tolu le tausanga o te mana tua na unofo ai tonua o yeile le Apia Park gymnasium sa yei mua. O a o sa unole fai fe au. Wa la ngona I lo loto le ti ngā o le tangata e tangi. Tangi ona o le manatu mo se manuia. Se manuia le lei. O le tangi e le tangata e le umalana lulu. E tangi a ai lulu. Le fai mai le fai upu e ono o le walu atu matangi whanolo ave le saito e lulu. E foi mai lava ia ma le alanga fia. Malingi alo I mata ai le umale lulu. Toto. Sea. E ei le tanto nunga, e ei le aso e fua mai ai. E ei le aso e tau nuu ai. O mawhawhau le, menge I o whainga o tātou citizen. Le alofa ma le hanga le lei o le tua. E nau whai atu. E nau o maua le maa citizen. E o varisfuru awhelo na tau. Nau nofo ma le, e mai lo citizen le aso na. E leo tai ato o lo fia. O mawhau ai maise o ta mamati nā mātua. E leo tai whainga luenga. E tasi ale talia le. A au se talia, ia e le mwhainga maua sau sengi ngai te le o whainga luenga. A o whainga le atua. E to tō le loto o le tangata. Ina ia awana I mapulan te talo. Ia awana I mapulan a whinau. A mata ona tātou miti e ala ona ua tātou I loa, a whai tātou te whaauaua ia le mere tātou te iai. Lona winga e le iselu manai o tātou whāna. Ale ngata whoina, o manatu whoina o whāna, lona winga a umala o ngai le high school. Ia ona olo le su ese te whale leipai. Mawhau, ele mawhai ele ini mātupe mawhai o ngā o ngai pēa I o le university. O le miti. O le vai mamau. A tātou manatu I o tātou lumanai ma tātou whānak. E tātou vai mamau po le si 5 se furu tau sanga o I lumata. To telo tātou o leo toi soifua le nāte. Au afo linga o le aiai o tātou whāna. Afo linga o le aiai o tātou tangata Samoa, ma tangata Pasifika I to tono le nei atunu. O tangata o fia pe I le atua, o tangata ua matua peia o le ola pālangi wa, tele o pālangi wa leo toe, manatu la toe o selo. Aleluia. O talo ia toe whaatupu le whaamoe ola ia te tātou te miti ai. Tātou te miti ai.
hiti mea te tele whaia le tua. Ai te lele ngā luenga e le ngā o ngā miti manofu o le miti matatalo. Tili miti fo'i ma wa aipo o awa noa e maua. A mawhau atu i teimi tau a mataia fo'i ngā luenga leo le Village Connect. Ia, tauni e pasta Naomi ia meo o presentation e whai le malo. Whai atu, o le ale mānaia, na langa le ato a mea alofa. O mea tau mo whai e, whaato sina mai ai, e iai o mana onga o tātou tangata i le nei atu nu. E le ai ma se tali mai o le malo. A mawhau le tele o mea whioa i ai ma tala noa e o mai, whai mai o hani mana onga o tau tangata whaato o le mana onga sili a lea. Fia siki sengi o mako kanga. A mako le siki sengi, wai ngā tāna o mato whanau i lunga ia onga maurulunga, le ini mato tupe wha onga ai. O whea e o i ai, Naomi, Ruta, manisi o whaina tala noa. O le ave ale mana onga, tia maua siksengi o matutanga. Ai whawhetai le alofa maleanga le lei o le tua. O ia na ia wha au maia ia tangata mai Canberra. Sui o le pale mene o minisita na mawhaina o mai tutono le nei whale matala noa atu iai. Ia e tala noa e te leiloa. O le mea fuia peia o isi tala noa nga mua mua. Whai atu ai le e lea ia se tala. E a tātou miti, e tātou sāhuni, tātou te ngā lulue. Ia lulu maloi mata. Ia lulu maloi mata. Ile tusio eo e Peru. Sfurma le tasi wa maasani e poi. O le whātua tua, kai upu mua, o le whaalangolango le i mea, o whaamoe i ai. O le mauti noa lea o mea, e le o waaia. O le whaamoe, o le miti whātua tua. Ai ua mauti noa, e ui e le i waai i ai. E ui ele i o iai. A ua iai le wha moe hola. E sau se aso. E iai se tai. E whatau nuu le tua e pei au na tangi tangata Israel. Tangi tangata Israelu. E to e wha fo i lātou i lātou nuu. Ma to e faulo lātou malo. Le wha moe i mea le o waaia. O na wha solo leo nātu si le whai lau mai o mea na tutupu i tangata na wha tua. A Peru malantau langa. E noka. Ave ola ina le langa. O noa. Fau le vaa. E uina le aise, se timu. E le taitaina i eini fōringa mai o se lolo. Apera amo. E uina le aise na whānaua ua fola iai. E avea oe matamao nu e tele. Alona to o lua o Sara. O le tinao nu. Whaasu solo le tele o mautangata. Tangata o le whātua. E si tanga ele whai upo sifuruma le tolu, verse 13. Na oti i lātou nei umalawa o whātua. Ele i maua mea na fola ina. A uailoa i lātou ai mamao. Ma lātou ta lia ma le fia. Ma lātou ta tino mai o tangata ese i lātou. Au mau i le lalo langi.
They did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance. O le tangata e miti whātuatua, whamata na whisosoani le anganga pa ia e whau le ata o le lumana. Le maua loa le sau a koa le ata. A o le a whasolosolo mai le ata le atua. A o loo tatalo le tangata whātuatua. Whalau tele mai fōlingo le ata. Le ua ia tu le ata o te mana oe. I le manuia o la whanau. O le manuia o tangata. Le manuia o le nu. Whalau tele mai le tua. Sosoani mai anganga pa ia. Whalau tele mai le ata. O a isi mea o iei to tonu o le lumanai le. Leu fai mai le tu stala e Peru. Na oti la to. Oti ala e whatua tua. Aleluia. Oti ala e whatua tua. Nai o tātou ta mā. Tina lea whatua. Tu ua atu le tātou mawhitanga. Whaatasi atu. Mali liu ala tau lai. Vivi ma whatua tua i le tua. Aleluia. Ele mate. Ele mate le miti. Ona vai atu ele o tau nu. Kari tonu lo whetalai mai le anganga o le tua i a tātou. Tu sa pele e tau nu i a tātou le miti. Sa uni e whau pea le miti. E iei le aso. I whanau ma whanau ma whanau e tau nu o ele miti. One i tātou whatamala whape ia. Mo matua fo ika ia ua la mai fo le kai mo ke alu ai. O le ale matua o le tangata. O lo whamalosi mai le anganga pa ia i tātou. Miti pea. Miti le whatua tua. Ta talo. Wala au le tua. O anisi mea o le vala uina o te tauna o ta pena. Mo lau whana. O anisi mea e fina ngalo le tua. Au le i umatu la umalosi. E te tau pea o na tā pena ina ia whaau au le miti. Pele tau nuu i le whanau, ia tau nuu i whanau. Pele tau nuu i le tupulanga whama le lima. Ai o le miti e le tangata whaatuatua e le uma. E le uma. Hallelujah. O lo o whaaloto tele mai le tua ia te tātou. I foi upo e ono o le tātou tusi o salamos te laudua ono. O le walu atu matangi whan. O lo o ave le saito e lulu. Ta ua e tangi a ala e alua saun. E tangi a e alua saun. O le pinangalo le tua ia uana i on tangata ai o e leini me i o latou lima. E lulu. E mai ia, e taimi o le whainga malanga Israelu, tusi o e soto. Ava, le taimi wa sauni osi le whiangainga i le maunga o Sinai. O le whai atu leo, te talai atu le tua i a Mose. Le maunga, awana i pa i mai eisi tangata. Whaini tua oi a o tangata i lalo le au vai maunga. O nei tau sopo i lunga. Nā sopo atu i lunga i te ua o se whaia i la tau le mamalu o le tua. O na whatonu lea e le tua Mose. Ai nā o oe, a rona, ma o nā tali e to lua, tau te o mai lunga. Whatasi matai e fitu se fulu o Israel. Ai atou o mai fo. E le mea ngata ili tau o mai. Tau tutu ma mau mai nā. Ai nā o Mose sau lunga nei. O
nala tu le o mose ma ua whelo i male tua ma tu si ai ia tu la fono o papa maa i lunga o papa maa. O le finangalo le tua i la tātou savalinga. I lona whaali mai a te i tātou ona whaalinga o mea lilo. Mea lilo i a te i tātou. Tātou te ofa step. Ai whawhetai le tala le lei. O le to i entua oi. Tala le lei a Yesu Keriso. Pa pena o. Ia na alwahenga le mwhaina o i lunga i o. Tala le tua le whaitotoa mo i tātou umu. O aire tangata. Mawhai ona. O atu le mamalu o le tua. O tātou le mana o mia se o si tau langa e tūru tātou wā. Tasi ale o si tau langa. Na o Keristo Yesu lo tātou wani. O wala au maile tua ia te i tātou. Whaau au. Whaau au le tātou miti o le lalo langi ni nei e tolu ona puatanga. O dimension. O le umi. O le lautele. Malona mawalunga. Fuatanga na o le lalo lang. A le fuatanga lona wha. O le angang. Fuatanga la e tolu lea o le umi, lau tele. Ma le mawalunga po le loloto. Fuatanga e vaai eile o tātou mata tulo. Tātou te vaai. A le fuatanga lona wha o le angang. Tātou te le vaai. Ai o loo feta lai le tua ia te i tātou i o tātou wanganga. O le fisota inga le anganga o le tangata, ma le anganga o le tua pei ona pai mai paulo le tusi o Roma, lon tā upu e walu fai upu e suma le ono, e fe moli mauai le anganga o le tua ma le anganga o le tangata. The Spirit bears witness with our spirit. O le fuatanga lona whaale na, the fourth dimension. O le anganga, o le feta lai mai o le anganga, o le atua i le anganga o le tangata. Ale sa ili la le tangata i le wha le anganga, o le titi fo i le nā o lona ngā ioi, i le dimension lea lona wha, po o le puatanga lea lona wha. E tele filifilinga e tātou te whaia. Ai tātou te whaia i fuatanga ia e tolu o le umi, o le lautele, ma le loto langa lea tātou te vaai atu iai. Tātou te whamasino ina le tele o mea i le tātou vaai i le mata. Whale tino. Ai whai mai le tusi, whai mai paulo, o le tangata whale anganga, na te whamasino ina mea whale anganga. Au le tangata whale tino, the natural man, e le mawhai ona ia mala malama i mea whale anganga. E wheso o tai le miti lea tala noa tuai, ma le mea lofa o le perfetanga. Lo wheso soani mai le anganga o le atua ia te i tātou, e whaalo loto ma whaalau tele la le tātou, fuatanga lea whaale anganga, the fourth dimension in the spirit. O nei mea tātou te tala noa ai, e le o ni mea ngata i le tino. Fetalai Yesu, o ana fetalainga mana upu o le anganga. My words are spirit. O tātou upu e malolos. Amene. O upu tātou te tautala ai, a tātou whamanuia e manuia. Ili na whaife au e whamanguia. Tos tangata whatuatua ia Yesu Keriso, o lau upu e manuia ai tangata. Ai a whetu ufoi e maalai ai tangata. Ona o le mana wai te tonu o upu tautala. O le tātou miti la, o le miti whaaleanga,
Ele i vai iei mata. Ele o te tonu o le fuatanga le o le umila u tele ma le loto. O le miti e whaale angang. O ni vai mau lalo se tasi e a tātou. Tātou te le vai mau lalo. E matau tia le mea alofa o le mana o le anganga pa ia ua tuu mai e le atua ia te tātou te miti. Tātou te whaai e le mamao e ui e le mawhai o nei loa. Hallelujah. Naya e te mawhai o nei perfecta i lungo tangata o na wa. Ele ita umaya wa e loa. Watu e le nganga o le atua i te tonu ia te oe le vainga whaaleangang. Malama lama whaaleangang. O le ale me tupu alo sosoani le tua whaailoa mai. Whaamalama lama mai. O le tā ua o ia mea. Ina ia pesosoani le fausia. O le mela leo le tātou tale noa i o le upu leo le resilience. O le mawhai e le tangata. A whetau i mawhaafitau. Ua lava lona maalosi te tonu. Le o le maalosi o maso. A le maalosi te tonu ia te ia. E mawhai ai ona whaafesanga i mawhaafitau. O upu nei e tātou te whaalongo i le whaaperetania. O le persistence. O le whinau. O tangata e persistence. E le tai fiu. E inisi o whanau te fiu o whaiaku e le ai. A lai saua. Ia. Whingau mai ai le mea mana o ai. Te ia o ane whaapere matua ia wale le. Ia o nisi matua ia wa. Tawir whanau whaafitau. O le nganga lea e whinau pēr. O le si upu o le perseverance. Lona winga o le tangata e tū mau pēr. Ti ngā whaingatā e tū mau e le malue. O le si upu, ia, o le upu lea o le endurance. O le upu lea e whaatau le ono sa. Le pe ona whaonga i le tusio e peru le sa tātou tala noan masina watea, peru sfunma le lua, whai upo e lua, o lo whapea mai, o lo tātou taulai i lale fole. Consider who endured are looking unto Jesus. Wa aia Yesu o ia o author and finisher. Oli sa i ona luma, nā leo nei e mawhai ona ono sai le sa tau. O le si le vahenga tā ua. Mela nei e tolu pe ona tā ua, o le whinau, o le tūmau, o le ono sa. Ma le lona whā, o le upula lea lo tātou tala noa i taimin nei, o le risiti. O le mālosi, e to e tūa i lunga, ma te tali whaingatā. E tāua umalawa nei upu le whaamalo singa e tātou te whauai ia le malo sianga e mō au ngā tupulanga. O le tangata e whinau, o le tangata e tūmau, o le tangata e ono sai, o le tangata e mālosi. E toe tū ilunga. E le ngata la ele, mele o le toe tū ilunga. Ai tu mai lunga wa ele sia na wala. O le upu le o le ono sai po le endure. Tu sai alu tasia, alu kasia. Se fa tusa o le fio mai o le li. Ti ngaona tau i mawhawhita auli. Sa ono sai pea o ia e whatau nuu le mea na wina mai ai o ia e lona tamaa. E te mi tātou te mana o mia ele malo si anga le na. Tātou te ono sai pea, ono sai pea. Au le upu leo le resilient. Malo si toi tuilu.
o le ngata fo ilele e ile mea na tupu ia Paulo le tusi o ngā luenga lo mta upo sumal wha kai upo lua sifuru o loo pai mai na whetau ai ia Paulo e maa tau ai ia pai mai na latou toso le ia te ia i tua o le ai fai upo e sifuru ma le lima o le ngā luenga sumal wha ua manatu i latou ua oti o ia ua vangavangai o ia le au so na tūle o ia i lunga walu le ai ua umakau ai o lea ua whaapea ua oti ai toi tū mai lunga a tangata lea e resilient o le tangata e mawhai ona toi tū lai mai i whaingata Hallelujah o tātou miti e whaapea nā tātou whanau le lumana o iei sa tātou mo onga ia whape nā tātou whāna. O a whainga tā lātou te whea ngai, whai o na lātou pā u lalo te tū i lunga. Te tū mai lunga, o iei le sia wala, o iei le sia na metutia, e ma whai o na toi malosi ai. Te mei nā whainga tā e pā u, le toi tari tonu lātou ia Iesu. Te mea foi e whainga tā e pā u, ma whapea, i o le alea ngai toi ola. O le tā ua nā o onga nei pe o le mele o le mental health. Wha maa losi le mawhauwhau o le tangata a whea ngai ma whapita auli. E le tai o na fili i se tali e wha umailo na ola. Whaafit, botoa i te le ale, o tango su e po oani whaafita uri te tele o le lalolangi le nei, le taimi le nei. O lesi le whaafita uri te le lava, o le mental health, o le soifua maloloina o le mawhauwhau, o le tangata. O whaingo o fia o na whaia ina le mawhauwhau o le tangata i whaafita uri, whaapeona manatu ai, i o le alea o ngai sanga ola. E sili e pia wha, umalo uor. E tā ua la le fausia i taimi le nei. Nanga eo ai tangata keusiano, wa lātou pule i lātou soifua. E tātou te fause, fauni me lo loto. Tonu o whanau ngā tātou ainga. Auana i whaavaivaina i lātou, pe manatu o le aise whaamoe ola i ate i lātou. Se matango fia upo tusia, e peru whai mai, na vaai mamao. E le i tau nuu i a lātou, e na lātou vaai mamao. Vaai mamao. Natu wa ai mamao, lasa wa ai mamao o tu ele tua i lo finangal. O la ngata wa ai me ai o tai au. Lasa tatu wa ai mamao. Wa ai o le fatu tua. I ngape mesi fale tonu. Manatu ele to mfain to fa fo i maita maiti wa le lo atu. Tātou te savali e le whatua tua. Na tātou te talo le tua e te whaafoi mai. E i le aso te whaia i o langa o lau whanau. E i le aso le tua. O te tali tonu ma o whatua tua i a te oe. Pe le o nei, pe le o tae au, au le si fia tau sanga. E te whaia li liu wai. O lātou o langa matari tonu i ate oe. Hallelujah. Tātou miti mō tātou tangata, nei atunu. Tātou miti e eise asu. E tō tele atu ia. In tātou tangata e ole palemene o Australia. E wo mai aia tangata mai oi.
Middle East, tangata mo sa lemila, wito tono palemene o Australia. Lai, mas tangata Pasifika, wito tono palemene o Australia. Lei loa po o tatou whāna. Tatou miti ato telen, tatou o mai mani tatou insingia. Alau tele tatou miti. O ne pele o tau nuu ia i tatou, au le lumana. Tatou wa aile manuia o tatou tangata. Tanga lena mai le tua, le tala le leia i tatou. E fiu ai tau ta wat fo le tala le leia, is tangata ai vai mai. Au la kapi a me ko ke le leia. La kapi, pala lau vale. La kapi, fasi tangata. La kapi, ave fal pui pui. Mai le tuol fa manuianga yo tatou au ngata maa, o le tala le lei. Tala le lei, le na ona whai se mea tātou te oe ni lotu. Le tala le lei na ia manuia, whaali atu fua o le ola whaolaina o manuia tātou whanau. Manuia latou wa onga, manuia latou ngaluenga, manuia mea latou te whaia. Hallelujah. Malosi tātou le ngango le tua tātou te miti. Miti na ia whailo na whina ngalo i o tātou ola. Hallelujah. Ia tātou sauni fo ia lulu. A lulu. Tātou te lulu le mwhaina maua fua se mea. Le mwhaina tau nuk nei miti pe a whaina o na miti a. Ai tātou te leo sauni e lulu. Hallelujah. O isi tangata e whewhewe. Whewhewe e lulu ma toto se fatu. E mai ale tusi o whailaunga sifuruma le tasi. Whailaunga sifuruma le tasi. E mai sauni e lulu. Ia to se mea te lulu iai. Lafo au mei le vai. E putatu i loo le vai a lafo kua e maka whiwhea atu ai. E mei le tua e lafo iai. Leo na winga. Ia awane i tasi se mea te lulu ai. Whea hawa noa e watu le tua tātou te lulu ai. E whape nauna. E te tonu ia te tātou le anganga fōa. Hallelujah. E le anganga fōa. The spirit of giving helps to encourage us to dream the dreams of God. E so soani mai a te tātou, ina ia tātou miti a le atua. E mai la ia leo, o le lopo lale foi upunai tu tonu nana e masani foi na tau noa ia mamea. Mai a e vava aile matangi. O lesi, o lona mafau ele miti whātua ai miti fo ile o mea leanga, o mea whaale tonu, e miti matangi, e miti awha, e miti cyclones, e miti i mea le atu tupu e leanga. Ia, whai mai a miti whape nālal tangata. Ele kai lu urusanga mea. Whape o io la kim, ia ula vele kanga mei wha. O io le auso mani makang, ia ua whiwa i ke ua maises. Mai ava ai le matangi ona le lulu lea. Ava ai whaafita auli. Ava ai to inga vai ia waku ngei fo ila kupe lea ai e whaiwhe au ai le. Ma le lulu ia lea. Le ai asana me tuto. Hallelujah. O le se ai atu loa tangata lai aisik.
ia whaasesea kui o, ke fo wa lako ai mea waku a radu ingo ai sang whangpia. Whina ngalo le tua, tatia e te tai ai tangata ia ma le tua ia te tātou le nganga sa auni e tuto, mai te anu ma ave le fatu. Nanga ke le whaatali po o le ale tau, o le ale, tu mai tātou o whaipesi. Tātou te le whaatali po o a maia, matangi, ma whaama, le o le fōai, e le iso na tala i le tau. Le fōai, ma le lulu, so se taimi e sa uni le tangata, whātua tua. Aleluia. O mātou wala au le tua, lau nganga pa ia. Whātu puina miti. Peona, pai maila ua fionga e whemoli maua. Le anganga o lau ua fio ma o mātou wanganga. Mātou te iloa ai mea o le fuatanga lona wha. The dimension of your spirit. Whalo tele i mātou e miti. Whalo tele i mātou e vaai mamao. Whalo tele i mātou whaine mea uma i le whātua tua mai a mātou sauni. E lulu le saitu. E lulu le whatu. E to tō pea wae le iloa le asu. Sau le taimi. O e whirwhilia le atua. E fua mai ai mea mātou te toi. Mātou te lulu maloi mata. Ai mātou te foi mai ma le alanga fia fia. We sow in tears, but we read with songs of joy. O pese o le oli oli. Taftai le fatua tua o tangata I taimi watea. Mai sa lātou wa ai mamao. And they welcome the dream. Sa lātou whawhetai e ei le aso. Tau nu. E uia na umalo lātou soifua le iwa ai ai. Ai sa e whaia iau ngā tupulanga na muli muli ana. Le alo mātou atua le nei tae au. Mātou te vala uatu. Whātu putele le miti e lau whāna. Whātu putele le whātu atua. So se tangata lava I le aso le nei lo mātou wali. Tō lau miti to tonu o mātou lo. Mātou le miti mea te le ofina ngalo ai. Mātou miti ai le mea tonu e whetalai ai tama. Hallelujah. Miti mo whāna. Miti mo mātou tangata Samoa. Miti mo le nei atu nu. O miti e whātau nuu lau whina ngalo I le nei lalo laki. Hallelujah. Ausu atu au whai pese I le pese. Ia, ai maua fo I lewa noa e tala noa I le tua. I fo I sisi tasi e fia. Ana o mea se te talo. Whalau tele fo I a whaiwa. Tau mate fo I le anganga wa ai mamao. E ia whalango ai whala e au wina. Le anganga o le kuele nei. Hallelujah. Ia peisela e toto I tawatafa o vailemu. E pele ai la ua nauna la utama faatumu ina lo fia inu. Ia peisela e toto I tawatafa o vailemu. E pele ai la ua nauna la utama faatumu ina lo fia inu.
tamai wana o oyo te malia Tatu kulai mai lunga whakamole. Na usula le vaenga le whape awane I ngata I o tapuai. Nanga, le ngata le nganga I o le tua. A ia whapeo na o e patua whaatumuina I matatou a au. I le mana o le nganga o le tua. Na ia whaalau tele meo lo finangalo le tua tu. Tonu ia te tātou te kota. Ia ana. Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Ia pupuna peleva Ilo uanganga Fatubu mai Ilo mamalu Lo utamai Wana oyo te malie Ia pupuna peleva Ilo uanganga Fatubu mai Ilo mamalu Lo utamai Wana oyo te malie Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Awane ingata iyo tapuvai Awane ingata iyo tulivai Awane ingata iyo tau au Ayo au ilo mamalu Ia pupuna peleva Ilo uanganga Fatumu mai Ilo mamalu Lo utamai Wana oyo te malie Lo utamai Wana oyo te malie Lo utamai Wana oyo te malie Ia na whalinga na tu atu le tua el prefeto Eskiel no watu o ia le mai tafu whaso solo mai le vai i ona enko e o ane i ona tulivai e o ane i lona pui manava se ia o ane le mawhai ona au o le mawhai ona tu ona vai o le ngaluenga le anganga pa ia i le tangata Ai tu ina mai a te tātou. A tātou le whaatanga ina le anganga pa ia. E le mwhai una ho. Ai e te imi ka ko whaatanga le anganga. Ia wanga ka o I lalo I lalo mo. Ikola I lalo vai. O isi e mkwa le whaatanga ka irupe
e kua i o se e vaele i o meale anga pa ia ilunga. Feta laile tua ala mai a Ezekielu. Tātou te mana o mea le matua tumu o le anganga o le tua. Tātou te se ausi ai. A le tumu le anganga le tua. Pai ngā tāfo i ngā tātou miti whātua tua. E miti e tua i o tātou loto. Hallelujah. A tātou wala au le li whātumu tātou. Pai mai le tala a le apostolo Paulo. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Awato te o nai le wainga langa tupu e wha valea. But be filled with the Spirit. Ia whātumu o tau le nganga pa ia. E o ti a toa le anu le lotu. Ia whai e tātou e whātumu ina i tātou le nganga pa ia i taimi uma. Hallelujah. Whātumu ina i tātou langa laima na o le tua tu le miti. Lana miti to tonu ia te oe. O nei wa ai maua lalo te tangata ia te. E whapea. Ngalo le tu whatumu. Tātou le nganga o le tu. Apasi atu tātou lima i le li. Pai atu le tu e whatumu tātou. Hallelujah. Si atu lima o lau whanau mai mātou. Umalawa i le nei tae ao. Lo mātou o tua. Whatumu i mātou. I loua nganga pa ia. Mātou te whamaua lalo atu whamangalo mai. I lo mātou le whatua tua. Le mātou wa ai maua lalo lava mātou i ati mātou whapea. I o ai a mātou. Lei o laua fia wa ea fia mai e sukeriso. Tu ina mai lau so i fua atoa. Ina ia mātou maua. Le whaola tanga ma le mana whatumu. O loua nganga pa ia. Whamangalo i ati i mātou. Manatu whaia ina, ma mionga se e a laio na mātou le vala au atu, e whātumu i mātou e lo wanganga pai. Paftai le toto o Yesu Keriso, e whama mai na i mātou. Wa si atu o mātou lima, whātumu i mātou Keriso, whātumu i mātou, i lo wanganga pa ia, Whātumu i mātou. Whai eo na mātou i loa whālinga. Pei eo na whai mai le perfeta i o elu. Ma ai whālinga. Ma ai lau whānau whālinga. Ma whai whai na mātou miti. Miti o lau whinangalo. Whātumu i mātou le nganga o lau a whi. Hallelujah. So that we can see vision and that we can dream dreams. Mailo wanganga le tua. Awhitai nganga pa ia te saai tu tonu o lau whanau. Hallelujah. Le ngata le aso le neia o aso uma. Mai lau whanau i whaninga. E miti la tau i miti o le lumanai. Le tuu le loto tele whatua tua. Le wha moe moe ola. The hope of Christ Jesus. Le wha tumu i na ilau whana. Le oli o oelo mātua tua. Le mana o le nganga pa ia. Ilingi mai, ilingi mai. Ilingi mai. Ilingi mai. Ilingi mai lo wanganga. Ilingi mai lo wanganga. Hallelujah. Ilingi mai lo ngolau whanau. Aua na ingata. Aua na ingata i mātou tunu vai. Aua na ingata i mātou pui manava. O mātou tau au. Aia mātou lo fia i lo wanganga pa ia. Lo fia lau whanau le man ma le whaunga le anganga pa ia. O le au mātou pulanga le nei o le au mātou pulanga o perfetanga. So se tangata e ma whai ona perfeta. So se tasi, whai ona perfeta ane. E uia ele o tātou uma o perfeta. Au e ate i tātou le whau unga o perfetanga.
Ia te tātou le whaunga e whai enu wa ai whalinga. Ma miti a le atua. Hallelujah. A me le whatai tai ai. Tai ai. Ma pe naona. Palongo i le atua. Ma sa vali le whatua. Hallelujah. Hallelujah. A me me stato pati mo le li. Ia oi. Ia oi Jesus. Hallelujah. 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 Ia le tua le tai au, ia ua longo tino matangi le lei. Upo le tua le tai au, na sau no iei le tātou tamāwha i whiau. Ia langona o le anganga le nei tai au, whaafitai. Au leo e whai masui o nei. Lau whanau whale anganga. Mo le tua le whaafitai ma whamalo i lau sunga. Ia wale upa wina le tua le nei tai au. Ala watu tato multimedia pen tato fa. Pasisila. Ya mas tato pati mo tato. Wow, thank you Amy and the worship team for tonight. God bless you. Good morning, Hosanna Logan City. Here's what's happening in the life of ministry. On the 22nd of May at 7 p.m, here at Hosanna Logan City, we have our men's gathering. Bring a plate to share. We're so excited to see our men gather. If you would like any more details, please go see Pastor Bruce Manusione or Masingi Matautia. Discipleship classes commence tomorrow at 7 p.m. Please remember to bring your books, your pens, and your Bibles. See you there! This week is our corporate prayer and fast week. Let's stand together and be prayerful for our families, our church, our communities, and our nation. On to more news, we have some important dates for you to save in your calendar. On the 18th of June, on a Thursday night, we have a young people's rally themed The Race. Please parents, save this in your calendar for your young people. On the 20th of June, we are celebrating 20 years of God's faithfulness for Hosanna Logan City. Please save that date in your calendar. More information to come. On the 7th of June is our Tasia Cariso service. We invite you to join us all the way in Northside as we combine with other churches all across Queensland. The location will be confirmed. Watch out for these details. Now on to our community outreach arm, Village Connect. On the 21st of May, Village Connect are hosting a Pacifica Community Talanoa. Come and have your say on issues impacting our Pacifica community from 10 a.m. to 12:30 p.m. Refreshments will be provided. See you there. Lalanga Lounge has officially kick-started and is every Friday from 10 a.m. to 12 p.m. We invite you to come, tell your story, and exchange in conversation. That's all for the Life of Ministry for this week. Happy Mother's Day. Hi, my name is Deborah and I'm the trainer and assessor for our Village Connect Learning Institute, and right now we're offering a certificate for in mental health. One thing I love about being able to deliver these courses is supporting our people to upskill, to further develop themselves, and even just to get to understand more about mental health. Some of the challenges we've seen across our community is that there's a rise in suicide, a rise in mental health challenges, and what we get to do through our Learning Institute is be able to equip our people, to be able to give them knowledge, but doing it in a really practical way
that allows them to use their own Pacifica ways of being and doing. And so there are a lot of practical activities, hands-on. We get to have fun while we're doing it. And one of my goals as a trainer is to make sure that everyone that starts makes it through to the finish. And so we have a real journeyed approach where it's not a teacher and a student. It's that I journey with students throughout the whole course, support them not only through the classes, but even holistically through other ways, other support services that we have here at Village Connect. This is just a way to help support our people, to help upskill and train you so that you know what you can do in certain situations that you face within your family, in your community, and among your relationships. Alo whaftai o tātou whasisilanga nā tātou kālesia mo nei wa yaso. Fia mamoi lau whaftai le mātou team. Mātou team le māsani o na malanga ka I fortnight o le Center by Grace. Ia o te whaftai tele lau tau onusa I le tina ia mamapuni. O Lufo, o Tina, Mastonga. Ia alo whangele tua ia whatupu pelo tau malos. Ma ia whangangana pe o tau le upo le nganga pa ia le tua. Ia wafo I le tātou ngā luenga vi ia le alila tātou whai u le talo. O yatu be uma ia te oelo mātou tua, mātou te whaaftai le amataina o le nei sauninga se iau o lava I lona whae wina le mātou te talo, o le mātou te ua le nei whale I mātou o le awatu I o mātou a inga le ali I leo leo ma e la vea I ma e pui pui lo mātou wola e mai se nai ta māmatina mātou tua, le a whaimalanga atu lungo le ala lo mātou tua, tau nui la tau I a inga, lo whamuli mai ai whanau, ia vi ia la ua fio whamanuia le isa mātou sauninga le nei aso. Whaaftai Yesu. Amen.